kvöld er komin bókin Stjörnuskoðun fyrir alla fjölskylduna eftir Sævar Helga Bragason og hann veit ýmislegt okkar fallega heimingin stjörnurnar og allt þar á milli hann á línunni Sæll og blessaður höfðingi og til hamingju með bókina Sæll og blessaður og takk fyrir það Hvað var til þess að þú ákvast að gefa út bók? Bara sjálfur eða var þér ítt út í þetta? Ég gerði núna eiginlega bara alveg sjálfur sko Já Sjálfur bara eins og segir ást mín á himninum og að sína öðrum þar sem þarna leynist uppi Já Var til þess að hérna, ég ákvað að skella í þessa bók og hún bara eins og segir fjallar allt sem hún sér frá himninum frá því að sólin sest og þungur til hún rís aftur Ertu búin að Stjörnur eða tungl eða reikistjörnur Já, já, ertu búin að vera svona mikill áhuga maður frá því að manst eftir þér? Já, ég fekk á þessu því að var svona 5 ára Já Og svo eignast í sjónauka svona því að var 13 ára En þetta eru bara bókin sem ég hefði viljað þegar ég var að byrja að skoða heiminn Já, já Og hérna, svo sem að líka þegar maður komin aðeins lengra Já, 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 já Ef þú svona ferð í svona stuttum máli í innihald bókarinnar, hvað eru við að upplifa í bókinni? Já, þá byrjum við bara í þegar sólinn sest og þá nefnilega með byrjum augum þetta að sjá ýmislegt þegar sólinn setjast líka á nætunar eins og hérna bogar og baugar í kringum sólinn á tunglið og svo aftur regnbogan út til stundum líka og aðsverður réttar. Já. Svo fikrum okkur bara yfir í þann búna sem við notum oft til þess að skoða stjörnurnar þótt þessi engin nöðsinn eiga búna þá alltaf hjálpar handsjónu gert af og stjörn hýtir auðvitað sömu leiðis en það engin nöðsinn. Þú ert að fara í það hvernig kannski best að skoða stjörnur eða tungl? Já, bara hvernig maður ber sig að í raun og veru og sömulegir þá hérna kaplið sem þetta sér til tunglið og tekum að fyrir eða tunglið mis mikið og sveglega minkandi og merkirinn gígana og hvað er áhorst að skoða bara með handsjónaga eða stjörnukíki og svo fyrir við sko sjólkerfið og þegar það búið þá hérna liggur leiðin bara út í sjálfan himinn geiminn þar sem við tökum fyrir öll þau helsti stjörnumerki sem sjálft á Íslandi og veljum síðan 50 svona flottustu fyrirbærin sem auðvelt að sjá með litlum sjónaugum og handsjónaugum og stundum ég bara með byrjum augum. Já, já. Þetta er bók fyrir alla fjölskylduna, segir þú ferð í gegnum öll þessi fræði á mannamáli. Já, þetta er mjög aðgengilegt og það var svona keppikeflið að hafa þetta aðgengilegt og mögulegt er þannig að þetta er fullkomið til dæmis fyrir fólk þegar að fara í sumarbústaðinn meðan vetur. Til þess að svona gera sér grein fyrir því hvað sér þarna frú og ekki bara fólk sem fyrir sumarbústaðinn heldur líka leiðsögumenn sem er að leiðsegja fólki hérna himinninn og sko norðurljós og svona og stundum sjálfstöki þá var nú ágætt að vita eitthvað aðeins meira um það sem hún sér fyrir ofan þig. Já, já. Þannig að ég mæli með henni alveg indreiði fyrir bara, hún náttúrulega heitir fyrir alla fjölskyldur. Já, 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 já. Bara barnabók, alls ekki. Þetta er eiginlega bara fyrir alla. Þetta er bara fyrir alla, alla sem hafa áhuga á náttúrinni. Já, já. Þetta er þetta stór bók? Já, hún er 175 blaðsur og afskaplega fallega uppsett hjá hérna Emilíu sem fangur hjá borlæginu. Já. Og hérna, það er ríkulega myndskriðt fyrir viki, en það er stjarni síndi afskaplega myndra en nýsindi grein. Óskup, þarf maður að vera fróður til þess að fylla svona bóka af fróðleik? Já, þú þarfst ekki að vera neitt til þess að lesa náttúrulega. Nei. Hérna, til þess að fylla hana, jú, þá er kannski betra að vera búin að skoða allt saman áður og vita svona hvað maður að tala, það hjálpar allavega. Já, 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 já. Það er nefnilega hægt að sjá útrúlega margt með útrúlega litlum búnaði og jafnvel yngu búnaði. Já. Og það er útrúlega margir sem gerir sig gennum fyrir því en líkilega tríði sig bara að klæða sig vel og farið sig að nút og njóta þess að horfa til himins. Já, algjörlega. Þú talar eins og tungli á þann og fyrir nokkur dögum var ofur máninn. Já. Sem að margir voru nú spenntir yfir og þú varst nú aðeins á, í fjölmiðlum að lýsa þessu. Það var nú ekkert mikill munur á venjulegu tungli og ofurtungli. Nei, nei, það var einmitt það sem ég var reyna að koma á framfæri. Það er bara engin sjánlega munur á ofurmána og venjulegu fullu tungli. Nei. Tungli er alltaf fallegt, kostum með nálægt okkur eða aðeins lengri burtu frá okkur. Já. Og takk eftir munið, hann er bara svo lítill að tekur engin eftir núna í næsta, í þessum mánuð sem er nú bara að byrjaði núna. Núna 14. desember verður fullt tungl. Mm-hmm. Og skilgreiningunni, þá er það líka ofurmáni. Það er alveg svona 3-4, en það er alltaf 5 ofurmán þá á hverju ári. Það sé nálægt fullu tunglin. Já. Og þetta fullu tungl núna í desember verður 3000 km fjær okkur heldur en núna. Já. Heldur síðast til ég og það er svona 1% munur á honum og þeim fyrir mánuði síðan. Já. En það er ekki séns að sjá nokkur einasta mun. Nei, þú talaðir um... Ekki gert ég að mér djúrið í hins vegar. Nei, nákvæmlega, nákvæmlega. En þegar ofur mánuði var hérna, ég fyrir hvaða viku eða 10 dögum eða eitthvað, að þá talaðir um að þetta munur væri 15 tomma pizza og 16 tomma pizza. Já, það er svona munurinn á stærsta fullu tunglásins og svo og hérna minnsta fullu tunglásins. Já, já. Og hérna munurinn á því er náttúrulega bara hverfandi og maður sér hann ekkert nema að hafa samanburðið við lið. Já.
þannig að hérna venjulegt fulltungli svona einhvers staðar milli 15 og 16 tónu kvöldsvöld ekki, síðan nýst að þegar munin sko. Núna þessa dagana, hvað nú er tunglið og hvað er það Venus sem er hérna við tunglið eða? Já, núna hérna á laugardaginn þá þegar fólk þegar það byrjar að dimma hjá okkur svona milli 5 og 6 þá sér fólk ansi fallegt svona lítið segðarlega tungl á heimnum, svo er svo banani rétt hjá mjög skerri stjörni sem er ekki stjörna heldur ekki stjörna að plána það sem er Venus og hún er þarna sömulegis skammt frá Mars þannig að Mars, tungli og Venus myndar svona nokkuð skona þrýðning á heimnum um kvöldið svo ég kauta alltaf til að fylgjast með því að þegar núna alltaf er tungli vaksandi og þegar tungli er vaksandi þá er það afskaplega glæsilegt að sjá bæði hérna Þannig að hérna, núna bara stýttist í næsta fulla tungl og svo eftir það fer það minnkandi og svona í lok mánaðarins, svona kringum 28. 9. desember eða svo, að þá eru tunglið svona sigðarlega á himninum á mótnana, skammt frá Júpiter sem líka mjög skær og fallega á morgun himninum hjá. Já. Þannig að það margt að sjá sko. Já, heldur betur. Aðeins bókina aftur, er það rétt að bókin er búin að fara í endurprentun eða? Já, mér skildi það. Það hérna, hún fekk býsna fína viðtökur svona til að byrja með allavega og forraði mjög bjartsýnt á gengi hennar, þannig að það var ákveðið að ráðast í að prenta aðra prentun, áður en að hinn var bara sennilega komið til landsins og mér skildi að það hafði ekki gert mjög langan tíma. Ég er hannig bara vona að hérna viðtökun eru verðið rosa góðar og það sem flestir eignist þessa bóka, því hún er alveg bara frábær fyrir fólk á öllum aldri sem er gaman að njóta náttúrunar. Algjörlega, ég er alveg sammála því. Þjóðin elskar hennar dreng, þetta segir Egill Örn, frökkatastjóri forlagsins. Ég held að vona það skilir sér, Já, það sjálfur. Algjörlega. En það ég er allavega alveg gífurlega hamingi samar eða sem þessi bók er þetta á sem flest heimili. Þetta bara svona svo fuglavísir og... Já. Og hérna bara náttúruna okkar, bara þessa náttúru sem að fæstir veita endilega miklu athygli en allir kannast við og vilja sem leiðis læra miklu mörgum. Já. Sem eru undrin sem annar leynast fyrir ofan okkur. Nókvæmlega. Stjörnuskoðun fyrir alla fjölskylduna, Sævar Helgi, við hvetjum fólk til þess að kynna sér þessa bók nánar. Takk fyrir spjallið og gangið bara sem allra best. Takk kærlega fyrir þig. Ekki máli, takk fyrir. Takk þú sér.